Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 9 mac, 2019, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú dekóiya fúniya, ónora share goróiya, Allaye bekkúnore rahmot gorouk. Amin. 27 taríkor Septemboror 27 tarík, 28 tarík, akéri thaimor mazé Cek Hasina Bangladecór raza, zibá ibáye kissú hodún Rohingyalla hoiyé dé, héçe kissú ki hoiyé dé mozbuti hotá, añárattú ki óibo dé mumikká, hoddúr óit fare, añárálla ham hone gorór hoddé, no gorór hoddé. Malaysiar raza Mahathir Mohammad hoddé ibáye ki goijjé, ICN olare. ICN olare ibáye ki hoddé, híyano beci zoruri hotá, gorér né náki no gorér hoddé híyanor uore eriya. Cemrinir mazé 300, Poluwa Mruni hoddé, Poluwa Mrunir mazé 380 am fara asé bóle. 340 an iskul bon asé en hora. Tóile kiyé ókkolore de asé, Rengor mazé azanir din goittó no der. Duniyair mazé, bárar duniyair mazé korib 1000 miliyon lota maincé faní loi duk far en hor. 1000 miliyon lota manúic faní loi duk far en hor, Allar mazé añáráre hoddúrot raikké, hoddé kissú niriya. Cek Hasina sáb zibá Bangladecór raza zibá asé, ibáye UN or kissú hotá hoiyé dé re, UN or mazé. New York or mazé hotá yián beci, Rohingyalla hone ham gorér edde no gorér hoddé yiánor uore. Foila hoi hoi aite aite hoddé Rohingyar ham sirif Bormar sorkare ba goríyore Rohingyar ham uzaile faribó dé, noóile ar honó Rohingyar ham uzadde héndilla honómikká dahá nozar. Kiyólla honómikká honíkiye ga lagai diyóre honíkiye nogorér, eri diye, eri diye, hálka hálka gorér dé, étalla bóliyóre Rohingya Bangladecór mazé Bangali ókkolor uore bóro giyói, guñça Bangalir decór mazé fuñzú ói zargói, angorib, añár decór maincé, moónti, mane decóittaiyó gom táfan, Rohingya hóraf no fán, héndilla eriya. Moónti kiccú goillé mani, ki goré no goré hoódde, kiyá bóro gilé goi, honíkiye sóoli raáito no saá, zetodin añí raái faijjá, etodin raáilam dé. Fatol ói aiccíl dé tomá rakkílam, ar mane ki muúmikká decóittattú dase, itará crime ókkol, ulda ulda ham ókkol goríba, decóittattú bóro ói zaibói. Hétolla yián bicí musibot ór en hoódde. Yián bicí musibot ór, bana sirif hétolla duniyawala beggúne fúfan gorí Bormare pressure diyóre loi zai fare no só, ar dase, Rohingya foóñsai di fare no só, tóile, Kofi Annan Commission zibá asé, híbar failore dase mozbut goró, Kofi Annan Commissionor failore, híbare gom gorí mozbut goró. Ar dase Rohingyallai sairgán fañsgán sual ziín asé, sual iínore dase kayem goríbolla kucíc goró. Sual iínore dase iínor uore Rohingya di feçáibolla kucíc goró. Toi dui tin bar muna manúic zaibolla bóli ere di feçáibolla añára dase mukámuki óilam. Borma sorkare manúic loi zai fare de héndilla honókkan ham no gorónor zoriya. Maincótti tarár uore biccác nái. Maincótti tarár uore biccác nái. Tará 70 bosór fán zulum gorí aiyér de hétolla bóli ere hoór. Maincótti tarár uore biccác nái. Toi tará ar Rohingyaye ziyán tóngso goijjé maiggé híin ó dibolla bóli tará razi nái. Ar tará ziín der híin Rohingyaye loibolla bóli razi nái. Hé hísafe zettót mazé itará nozar híin sára, uitará noloizar híin loi Bangladecót mazé manúic bicí héçe din bodin dase maincótti ki ói zargói, moum ói zargói, bóro ói zargói. Te hé hísabor uore, dase tuáñra zoldittú zoldi kucíc goillé gom óibo. Boñro no moro fán, bañc no faço fán hoódde harbari bari. Toi zoldittú zoldi kucíc goillé gom óibo. Bana ekmatro kucíc Bormar raijjottú dase kessú goillé ói faribó de, noóile eçé baárttu bola zori kucíc gorí ere kessú ói no faribó. óibar honó rasta héndilla dahá no zar en hoódde. Tóile yar fore zaiyóre Malaysiar razar dase hotá aiccé, íbaye cúndor gorí hoór hotá hoiyé, hoódde Ruáingar mamela yián. Malaysiar Muhammad Mahathir hoódde, zibá Malaysiar raza asé, híbaye Ruáingar mamelaré UN e goríbo de yián totally biccác gorá no zar, en hoódde. Bahádur manúic, macállah, Allah rahmot gorouk. UN e Ruáingar mamela goríyore successful ói faribó de yián totally de dahá no zar, honó zu dahá no zar, en hoódde. UN e gorí faribó de yián. Ene gorér en hoódde, mani, gorár honó ekkán torika de asé, faida ódde yián dahá no zar hísabe, tará goríyore nai ói faribó de yián totally dahá no zar en hoódde. Tóile ar Aung San Suu Kyi yó side, mani ki na muún der, na fit der. Muún dilé Aung San Suu Kyi r ham óito, fit dilé Aung San Suu Kyi r ham óito. Mani fit dilé ekkán rasta, muún dilé ekkán rasta, hóde íbaye dhak di roiyé. Aung San Suu Kyi ki di roiyé, hóde dhak di roiyé. Yar baade ASEAN ola mamela yián furaibo, ya furaibolla buli tará nizeo kucíc no goré. ASEAN or zedún komiti asé, ASEAN or komiti ma zedún asé, manúic ine mamela yián furaibolla taráo kucíc no goré. En hoódde. Yián taráo kucíc no goré. Tóile taráo kucíc no goré en hoódde keéngorí goríbo? Singapure korib de asé bekkúnore eri diya bái, Singapure bizinis dóijje ere. Duniya olaye aijjó Singapurore kissú no hoó. Singapure 190 ba kompani korib Singapuror asé dé ere. Singapure bizinis dóijje. Te ASEAN or mazé bec tuangor manúic tará. Bizinis fizinis loiyóre. Singapure zetó bizinis dóijje, tóile ar mamela yián zafai zagói tokkor goríyore. Hétolla buliyóre, yiánor honó kinor, ham furanor. Ham furanor ASEAN olaye héddur mazé tiyagare raikké, yián gorédde yián kissú dahá no zar en hoór. Baki hone musul óiyore ham yián goríbo hoódde, yiánor uore báfiyore de asé R2P, Ruáingar uore de asé R2P, mani di feçaibolla buliyore surot gorá foredde, R2P hoódde security lla buliyore. Bangladecor razaye yó hotá yián hoiyé, ítara yó de asé hotá yián hoiyé, hom se hom tuáñra bisar gorí faro de no faro, manúic iín di feçá de óile fóti R2P di feçá foribó. Bisar gorí faro de no faro, hoódde sisi ana edde fore, manúic iín di feçá de óile fóti R2P di feçá foribó. R2P dile tui di manúic iín di faro de, noóile di no faro. Há, ek gór dui gór zargói ehón. Ek gór dui gór zargói di, Mok wagaira, Dum wagaira zin, honó dinor hañsa nái, raitor hañsa nái, honó córiyotor hañsa nái, zargói ódde ódde. Uggúa manúic Islamor zodi nuksan gorí fare de, ítatte din táile ki táibo? Hémrinir mazé 380 gán eskul bonoiye en hoódde. 380 gán fara asé, 340 gán eskul asé, ín beggún bonoi giyé en hoódde, Hémrini Polo Amrunir mazé. Beggún bonoi giyé en hoódde, mani ki, gota háftar mazé uggúa fúçaiyore 15 zon manúic moijjé, tin zon manúic baiccé. Bum fúçiyore, bum fúça de. Héndilla buliyore, Hémrinir mazé de asé beci nuksan ódde, yíanolla zará niki modot sodot goróiya asé, hítar ódde asé giyan nái, giyan óder. Modot sodot goittó zani farer, manúice usi felar, manúice ítarare yó duk der, zai za goittó no der, héen hoór, tará héçe mani be duk ódde héen hoór Hémrinir mazé. Tóile Karampreni hoódde, Karampreni mazé háit 9 bosór za, Akhána Champa gorer háit 9 bosór. Háit 9 bosór furaiyé de yíanolla, Rengumor mazé gorer, fottí bosór decót ítarar Karampreni to gorer, Rengun to gorer, ítara de asé goittó no der. Sisi yíanore. Rengun no yían furaiyé hoódde, tuáñra yían de asé furaiyére no goijjó. Rengun no yían furaiyé hoódde ki hoódde, tuáñra yían háit 9 bosór za azaninni tuáñra gorí no faribá, tuáñra yían no goijjó, ítara balazuri goijjé, ítarare ziyól golaiyé, zara zara zimma ói goijjé, tarare ziyól golaiyé. Kiyólla en hoódde, bocó onsongor de asé fotó takito no de duwa. híyan, mani, yían tui yían goittó no dere, tuáñra uán goittó dile, añára yían goittó dibou hoódde, ítara gorí félaiye de, ítarare goijjé moto ziyól golaibó, Rengunáye súraiye goródde de. Tóile duniyair mazé korib 1000 miliyon lota manúic faní loi duk far buli hoór, foccím mullukor ikká. Muúmikká 2025 furaite furaite 2000 miliyon lota manúic de asé faní loi duk faibó. 2000 miliyon lota manúic faní loi duk faibó. Aijjó 1000 miliyon manúic faní loi duk fadde. Sobsete betar faní, nun faníre mutura faní banaiyóre há de, íbar mazé aró betar ó faní, lekin ehón karwai híba goitté muckil ór. Híba gorí no farer, no torer, no honó ekkán hál no ór. Etolla buli 2000 miliyon lota manúic de asé duniyar mazé faní loi duk faibó 2025 óite óite. Ehón ehón 1000 miliyon lota manúic de asé duk fadde, yían sainsidar ókkole hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.